Lauj, lub teb chaws no yog sab teb chaws mam leej mam hab, peb tuaj nto puag pem roob los theej sab no es muab coj los thaij rau sawv daws saib. Lub ntiaj teb no mas deb kawg nkaus, peb roob no mas siab tag nrho li. Lub zos puag nram no, lub no yog nram Mam Hab Mam Lawj na. Lub tom ntej no mas yog tom uas lawv lub heej caj tauv, lub kwj ha no rau puag nram no lawm mas. Puag nram no mus rau teb chaws Moos Luj os. Qhov pom tsheej tsheej hauv qab no mas yog caj tawb na, heej caj tauv na. Sab rau tim no mus ces tau pob tu liab vog. Tshuav tej zos Hmoob nyob puag pem pov roob no mas lub no mas tsis paub yog tshuam hu los yog lub zos dab tsi. Sab no mus rau puag pem qaum teb lawm os, tsis paub tias yog mus rau roob teb twg. Deb li deb, lub roob uas dub dub ntawm cov ntsis ntoo no yog Nyab Laj lawv tuaj nram no tuaj na. Lawv tuaj txoj kev pom liab pliv tim no, tuaj tim lub roob no tuaj. Lawv tuaj nram lub heej caj tauv no tuaj na, lawv tuaj lub caj roob no tuaj na. Lawv tuaj txog ntawm no, peb tuaj txog ntawm no, lawv haj tseem tuaj txog ib co puag tim roob dawb lias tid. Lawv tuaj tawm lub puag tim no na. Tawm no mas lawv mam hla lub ntawm no tuaj rau sab nram no, li tuaj nram lub los theej sab na. Ho lub puag pem no lawm mas tsis paub tias yog mus rau roob teb twg, deb deb deb. Muab tso Facebook rau hauv lub ntiaj teb no saib. Nyab Laj yav qaum teb uas lub roob siab tag nrho ces yog ntawm qhov kuv nyob no ntag os. No, rov qab txog no qhov qub no, tuaj puag pem roob kuai. Saib npaum li no.